بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Be foondeeki Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, en timmini neediiji ko laarani haala deftere, waddi haala neediiji ɗi timmuɗi. En nastan haala baabol bo ɗon haala al akhlaq. Ko wi'ete al akhlaq, o wolwan haala ko laarani haala gikkuuji. Ɓurna pat to ɓe wi'i al akhlaq, ɗon mo ɓe wolwan haala gikkuuji ɗi Islaama umri wona haa goɗɗo, gikkuuji boɗɗi e gikkuuji kalluɗi bo Islaama rentini dow maaji. Ni ka wi'i jawmu deftere wi'a al babu salisu fil akhlaq. Baabol tataɓol, o ɗon wolwan haala ko laarani haala gikkuuji. Al faslul awwal fi husnil khuluqi wa bayanihi. O wolwan haala ko laarani wooɗugo gikku e wangingo bo ko wi'ete wooɗugo gikku haa Islaama. Ni ka wolwan haala wooɗugo gikku, e ɗume bo on wi'ete wooɗugo gikku, e ɗume on o wanginta dow ko laarani haala wooɗugo gikku. Ta'rifu al khuluq, yaqulu hay'atun rasikhatun fi nafsi tasduru anha al af'alu al iradiyatu al ikhtiyariya min hasanatin wa sayyi'a wa jamilatin wa qabiha. Ko wi'ete gikku ɗo, wato ɗum yaakeeji on ɗo tabiti haa nafsu ɓii Aadamaajo. Haa to non kuuɗe pat ko ɓii Aadamaajo marata haaje deydey ko o suftata o waɗa ka pat, haa ton ɗomɗata, haa ton ummata. Imma ko numata may, huunde may huunde nde woonde malla bo nde hallunde. Wa jamilatin wa qabiha, huunde may to nde woonde malla bo nde hallunde pat haa to wurtata, haa akhlaqul insan. Wato nafsu ɓii Aadamaajo ɗo, kuuɗe maako ɗe o marata haaje waɗugo ɗe o waɗa pat, kuuje bo na doole. Wato ko wi'ata al af'alul iradiyatul ikhtiyariya, en anndi kuuɗe goɗɗe feere ɓii Aadamaajo ɗo na ngiɗa maako. Masalan, bana to ɗo o fergi, ɗo na ngiɗa maako, na nufo maako, o ɗo waɗa accident masalan, na ngiɗa maako, o nyawan, na ngiɗa maako. Ko nanndi be banni, maayugo na ngiɗa maako, ni ka kuuɗe maako je o marata haaje masalan, o waawata o waɗan malla bo o watta. Innde may ɗo ɓe wi'ata al af'alul iradiyatul ikhtiyariya. Imma kuuɗe may ɗe latta ɗe boɗɗe, Islaama on umri ɗe o waɗi, to o waɗi ɗo mari mbarjaari, malla bo kuuɗe may kalluɗe, to o waɗi ɗo o ɗo mari hakke, Islaama haɗi mo. Kanjum wi'ata al akhlaq. Wa hiya qabilatun bi tab'iha li ta'siri tarbiyati al hasanati was sayyi'ati fiha. Nden ka nde latti nden kam kuuɗe ɗe ɓii Aadamaajo watta may be ngiɗa maako ɗo, kanje ɗo lattan ɗe ɗo mari batte no ɓe eltiri ɓii Aadamaajo. To eltudi mboondi woni haa maako ma, nden ka nafsu maako ma jaɓa waɗa kuuɗe boɗɗe. Waɗa kuuɗe boɗɗe, nden ka ɓe o mari gikkuuji boɗɗi. To tarbiya maako kalluka bo, éducation maako latti kalluɗum haa deydey no ummiri bo, malla bo no éduquiri hoore maako kanko may, ɗum latti ɗum kalluɗum, nden ka nafsu maako jaɓata waɗa boɗɗum, sey waɗa kalluɗum. Nden ka warta, nden ka to tarbiya wooɗi ma, ɓii Aadamaajo gikkuuji boɗɗi tan yiɗata, wonata haa maako, o wanya gikkuuji kalluɗi. To eltudi maako nyiddundi, o rabbi nafsu maako, malla ɓe rabbi mo rabbudi nyiddundi, ɗo bo wato walaa ko yiɗata sinaa kalluɗum, o wanya kuuje boɗɗe, gikkuuji boɗɗi. Nden kam banni on woni ɓe wi'ata al akhlaq. Fa iza ma rubbiyat hazihi al hay'atu ala isari al fadilati, masalan, to ɓe rabbiri nafsu ɓii Aadamaajo may, dow kanko ɗo o sufta ko laarani huunde woonde on o waɗa, be goonga, wato ɓe rabbiri mo dow goonga, wa hubbil ma'ruf, be yiɗugo huunde woonde, wa raghbati fil khayri, e solango haa waɗugo khayru, wa ruwwidat ala hubbil jamili, wato ɓe yarniri nafsu go dow yiɗugo huunde woonde, wa karahiyatil qabihi, be wanyugo huunde hallunde, wa asbaha zalika tab'an laha tasduru anhu al af'alul jamilatu bi suhula. To waɗi banni may ɗo, nden kam ɓii Aadamaajo wartan nden kam kala huunde woonde ka pat, kuuɗe boɗɗe pat, o waɗan ɗum, wato walaa effort o watta. Warta ba goɗɗum ɗabi'a on haa maako. Bana to o nani weelo o nyaaman, bana to o nani ɗoyɗi o ɗaanan, banni may wartata akhlaq, gikkuuji tilimɗi ɗo haa ɓii Aadamaajo. Jotta masalan, en hoosa misal, goɗɗo no o eltiri nafsu maako kanko ɗo, o waran o juula juulurde. To o waray o juula juulurde, nafsu maako waawata, to nani ɓe seetini, walaa ko suklata mo sey o wara juula. E non nafsu je ɓe eltiray mo dow juulugo bo, to nani ɓe seetini, ɓernde maako metti. Baɓɓol masalan, jonta ɗo ɓe finina goɗɗo, goɗɗo fuɗɗi ɗaanugo, o banni. Ndika kala sifaaji pat, ɓii Aadamaajo no o eltiraama malla bo no o eltiri nafsu maako may, kanjum woni kanko may. Imma o latta goɗɗo saalihiijo kulɗo Allah, malla bo o latta gedduɗo Allah, fasikiijo kalluɗo. Pat ɗum lornanan ɗume? Eltudi, tarbiya. Nden ka tarbiya to mbonnga ma, ka hokkan résultat boɗɗum. To tarbiya kallunga on ɓii Aadamaajo mari bo, hokkan résultat kalluɗo. Hakaza. Wa nuhitat, nden ka en wi'a to ɓii Aadamaajo may to woowi banni ɗo, gikkuuji boɗɗi may woni haa maako, o elti nafsu maako dow maajum, malla bo ɓe eltiri mo dow maajum, nden ka kala kuuɗe boɗɗe pat waɗan, wurtan haa maako dow koyɗum. Na takalluf, wato na sey to o forci hoore maako, wato warti naturellement banni o woowi. Jotta masalan bana ɓornugo jallabiya masalan haa men. Nde ɓe eltiri mo dow maajum, na ko moy yiɗi ɓornugo jallabiya na? Nde ɓe eltiri broda limse fawna, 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 ko moy yiɗi banni. Nafsu shay ni kam goɗɗo o yi'a to waɗay banni ɗo bana limse maako may ɗume? E timmiday. Ɗum tarbiya. Ɗum tarbiya. Tarbiya nden kam, tarbiya may to boɗɗum ma, ɓii Aadamaajo may wartinta ka o ɗo waɗa banni may tan, o walaa haaje o wi'a sey to o kallafni hoore maako ko walaa maako. Nden kam to o mari sifaaji boɗɗi haa maako, o waɗan kuuɗe boɗɗe be khayru haa maako kulu dow koyɗum, walaa saɗirma sam, nden kam ɓe wi'a o ɗo mari gikkuuji boɗɗi. Gikkuuji boɗɗi may ɗo no o heɓiri ɗum? Ɗum tarbiya. Ɗum éducation, ɓe éduqué mo dow maajum. Nden kam imma baa maako be daada maako rabbi mo, hokki mo éducation may, malla bo kanko nde o mawni o hiriti gikkuuji ɗo ɗi wooɗay, gikkuuji Islaama ko umri ɗo, sey o doola nafsu maako, o doola nafsu maako, haa nafsu maako wofti, warti gikkuuji may ɗo saala dow, o ɗo waɗa ɗi banni, bidun takalluf. Wa nuhina tilkal af'alul jamilatu sadiratu bidun takalluf. Nden kam kuuɗe boɗɗe ummooje daga haa maako ɗo, ɗe waɗete ko luuti takalluf bil akhlaqil hasana. Ɓe wi'a ɗo mari gikkuuji boɗɗi. Na sey to o dooli hoore maako ɗo mara gikkuuji boɗɗi may. Wato daga o woowi nafsu maako may, woowi banni o waɗan kuuɗe ɗume, o mara gikkuuji boɗɗi. Wa zalika ka khuluqil hilmi, masalan, bana gikku munyal. Wal anati, be sabbititgo haa kala fii mum pat. Ɗo pat ɗum gikkuuji boɗɗi. Goɗɗo feere to walaa gikkuuji boɗɗi ɗo, o munyataa. A wi'a goɗɗo munyu, o wi'a mi munyataa. E ko waɗi o munyataa? O rabbiraaka dow ɗume? Gikkuuji boɗɗi. Ngam ko o yejjiti may fu, a siftini fu, o jaɓataa. Ngam ɗume? O eltiraaka dow gikkuuji boɗɗi dow munyal. E sabbititgo haa kala fii mum pat, wa sabri, be munyal. Wa tahammul, be supportugo, wato goɗɗo on kala no huunde naawi pat o moɗa mone maako, o jooɗa. Huunde feere nawɗum, o jaɓataa yimɓe anndana mo. Ɗo sey to goɗɗo elti nafsu mum dow maajum. Wal karam, be saahu, masalan, to goɗɗo o eltiraaka dow saahu, o eltay nafsu maako ɗo, o waawataa saahugo. Walaa ko yurmata mo sam. Kono kanjum on ɓe ɗo wi'a ni, masalan, bana karam ɗo, masalan, bana to goɗɗo eltiraaka dow saahu ɗo, zakka maako yotta sey o ɓerna. Lewru nde on mi itti zakka on, yotta lewru ɗo yalti fahin. Ko waɗi ɓernde maako metti? O eltiraaka dow saahu. Law bo ɗo ka saahu je Allah mo doole on o waɗa kanjum kam. Accu saahu je na sadaka meere non, jotta ka sadaka je Allah mo doole, sey o itta hokka miskiin'en ɗo, o waawataa. Wa shaja'a, be suusal. Islaama ɗo fu ɗum gikkol tilimngol haa Islaama. Enen bo goɗɗo pat haa men ɗo, yimɓe pat hulan. Ngam ko waɗi bo, enen mbari shaja'a may haa ɓerɗe maɓɓe daga ɓe famarɓe. Bana wiigo noy, a hulnira ɓinngel ma be koko. Ɗume koko? A hulniri mo be ko o yi'ata ka noy, to o yi'i pallandi be mboodi ka noy? To o yi'i goɗɗo ɗo fila ɓe ka sey noy? Sey pargal, huunde ko o yi'ata mo o hulan sakko. Donc enen kam en mbari baaba men be daada men be deerɗaaɓe be banndiraaɓe men, ɓe mbari shaja'a, suusal haa ɓerɗe men. Ɓe yimɓe pat warti ɗume? Hulan ko ɗumejum. Hulan huunde nde walaa be nde ɗon pat goɗɗo hulan nde. O hulanta mi siira mi, ɓe siira mi. Ko na bana mo ɓe siiri mo on. Paɓɓooje na mo wi'a noy? O wi'a ɗo fu ɗum kaye na meere. Ko waɗi min tan paɓɓooje may nangata? Mi treti ɗe yande ɗo, ɗo fuɗɗa ɗo siiri on. Irin banni ɗo, ko mbarata shaja'a may haa nafsu ɓii Aadamaajo ɗum eltude. Ɓinngel ɗo daga o pamaro sey a holla mo tata o hula. To goɗɗo ɗo fila ɓe a nangaki. Ko watta enen en pat warti rewɓe. To goɗɗo ɗo tappa mo sawru ni sey o ɗo wooka ɓe ɗo tappa mo. Islaama yerdata goɗɗo banni. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa min al-jubni wal bukhl." Goɗɗo, wato hultorgo ɗo ɗum huunde ko a moltata ɗum sifawol kallungol. Nde kam mo marata shaja'a, goɗɗo mo ɓe elti mo be suusal. Wal adli, be adilaaku. Adilaaku ɗo, wato adiliijo, o foondan hakkunde ɓikkon maako, o foondan hakkunde rewɓe maako, o laatan adiliijo haa kala yaakeeji maako pat. Wal ihsani, be waɗgo khayru, waɗgo mbooɗi. Wa ma ila zalika, deydey ko en limti ɗo ɗum sifaaji tilimɗi ɗi Islaama mari haaje wona haa himɓe. Wal kamalati nafsiya, ko en limti ɗo ɗum kuuje ɗum tilmeendam haa gikku ɓii Aadamaajo e timmugo nafsu maako. Kama annaha iza uhmilat, jotta kam en wolwi to nafsu may ɗo goɗɗo elti nafsu mum, eltude mboondi, o heɓan résultat ɗume? Boɗɗo. Baygo ni o, goɗɗo may ɗo maran sifaaji ɗi en limti ɗo wonan haa maako. O laatan goɗɗo munyɗo, goɗɗo ɗume, o eftan kala ko ɗumejum, o moɗan mone maako, o saahoowo, o hulataa, o maran adilaaku, o waɗan khayru. Mo heɓata banni ɗo, sey mo ɓe eltiri banni. Malla bo ɗume, mo elti nafsu mum. Ala sabilil misal, masalan, ɓinngel on, masalan, o wartida ɓinngel haa saare. En wolwa haala saahu. En hokka ka misal, haa en faama. Ɓinngel ma ɗo wartidi be ɓikkon tati, nayi, ɓikkon tato nayon. Ɓe wartidi ɗume haa saare ma. Yaake nyaamugo ɓe wari ɓe nyaami hannde. To ɓe yotti ɗo a wi'a, a waddi be soobiraaɓe ma nyamdu ɗo famɗi, nda yahu soodu pain a wadda on nyaama. Haako wala, sardine mon pain man wadda. Ɓe ara ɓe nyaama. Janngo ton waɗi banni, faɓɓi janngo ton, ɓinngel ma ɗo a wi, a holli ngel ni wato enɗugo tagle Allah ɗum boɗɗum. Amma noy to ɓinngel go warti keenya waddi be ɓikkon no nyaami aɗa waɗi ko ɓe ala saare, ɗum saare ba maɓɓe on na. An be hoore ma yiɗi go ɓinngel ma ɗo latto a colɗo, min mi colɗo, an bo sey a rona mi. Ɓinngel go banni, banni go jonta ka wato karam go, saahu be tilmeendam hokka goɗɗo huunde feere go a wari a wili haa nafsu ɓinngel go. Ɓinngel go to ngel ummini wala ko ngel anndi sey moy? Baaba am colɗo, mi roni solegol. Baaba am colɗo, o rabbi yam dow solugo, min kam mi hokkata goɗɗo huunde. A warta a tawa ɓinngel on wadda be soobiraawo, o nyaama feere maako, o hokkata ɓe ɗume? Ɓinngel. Banni, banni sifaaji pat ɓinngel ɗo. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓinngel ɗo, o laaɓɗo. Baa maako be daada maako vinda ko yiɗi pat haa ngaandi maako. To ɓe halluɓe ma ɓe hallina mo. To ɓe fewɓe ɓe ekkita mo ɗume? Fewre. To ɓe suusɓe ɓe ekkita mo ɗume? Suusal. Ko nandi be banni. En wi ni ka to ɓii Aadamaajo wudini, yeebi nafsu maako, o eltay nafsu maako eltudi mboondi, al-la'iqi biha. Wa lam yu'na bi tanmiyati anasiril khayril kamilati fiha. E non bo ɓii Aadama sukloray be o développa gikkuuji tilimɗi haa ɓinngel maako, malla bo haa hoore maako ɗo, malla bo ɓe rabbi mo tarbiya kalluka. O rabbaama tarbiya ɗume? Kalluka. Baa maako be daada maako ɓe hokki mo éducation mo kallunga. Masalan, baygo won fooɗoowo taba saare may. A wi'an mo taba wooɗay na? Won jeenoowo haa saare may. A wi'an mo jeenu wooɗay na? Wato o rabbaama be iri may, irin ko nandi be banni. Hatta asbaha qabihu mahbuban ladayha, nden ka haa warta kanko ɗo, kala huunde kalluɗum pat kanjum nafsu maako yiɗi. Wal jamilu makruhan indaha, nden bo huunde boonde pat nafsu maako yiɗa. Nafsu maako yiɗa on tan. Ɗon haa men ɗo. Himɓe feere nder men suumata. Ko waɗi? Baa maako be daada maako rabbi mo tata suumu, ngam o suuma maɓɓu, a yaha hippa suumayere ma ɗo. A yahan lekkol a wi'a a suumi. A yewa, a nyaama. Haa ɓe ɗo do'a mana. A yehi jotta ka ko ɓe haɓata maako, haa ɓe ittana mo kanko ɗo hulugo Allah, wi'a o suuman kam, ɓe warta o tawa suumay wala daraja baa maako. Wala daraja moy, haa daada maako, jotta ka warta o suumata, haa o mawna o suumata. Yimɓe jur suumata amin ɗo. Feere ka a wi'an waynde be waynde fuu. Fama balukum, ne ka ko waɗi ɓii Aadamaajo may ɗo warti o suumata, eltidi moy? Baa maako be daada maako. E ko waɗi ɓikkon feere warta juulurde suba? Ko waɗi ɓe warta? Baa maako be daada maako ɓe wi'a ɓinngel ɗaanu, a yahan lekkol. A yahan lekkol ka sey a ɗaana, a fina, sey to yaake pain ɓadi, yaake nyaamugo ɓe findina mo, ɗo bo o nyaama pain o dilla lekkol, nanga juulugo suba kam. Ɓe wi'ata ɗo yiɗi maako may famɗa. O ɗaana daga lawle. Baa maako waɗa juulurde mo hosata mo, ko yiɗi mo wi'ugo? Ko yiɗi mo wi'ugo? Ta waɗa juulurde suba kam. Sam, mi haɗi ma. To ɗum hoore gelen na mi findinanno ma. Sey to a nawi bana am. Irin nden kam en wi'i ka to a yi goɗɗo gikkuuji kalluɗi on woni haa maako, imma kanko on o senay nafsu maako, o elti nafsu maako, nde ka ɗume anasir kuuɗe khayru o heɓay mo yarnata ɗum. Nda a aawi leggal dabbune, sey na yarna ngal. O heɓay mo yarnata khayru je nyukki haa maako. Malla ɓe elti mo eltudi mboondi ɗo, nden ka to ɓe elti mo eltudi kallundi, nden ka kala huunde woonde pat warta nafsu maako yiɗa. E kala huunde sharru pat bo nafsu maako ɗume ɗo yiɗi. Wa sarat raza'il wan naqais min al aqwali wal af'ali zamimati tasduru anha biduni takalluf. Nden ka warta lesndamku e naqqasuye daga haa konnguɗi maako e kuuɗe maako pat nyengaaɗe ɗo, ɗum waɗan haa maako biduni takalluf, wato banni kanko woni. O kalluɗo, o laakan, o mbustan, o geddo Allah. Banni wayi. Nden ka banni o résultat eltudi kallundi go banni hokkata mo ɗume? Résultat warta o goɗɗo meere, o goɗɗo kalluɗo. Nden ka to irin goɗɗo may ɗon ɓe ƴewta mo, ɓe wi'a mo sayyi'ul khuluq. Ɓe wi'a wayne ɗo, gikku maako halli masin. Nden ka hallugo gikku ma, ɗum ɗo mari sababu. Wooɗugo gikku bo ɗum ɗo mari ɗume? Sababu. Wa summiyat tilkal aqwal wal af'alu zamimatu allati tasduru anha bil akhlaqi sayyi'a, nden ka kala kuuɗe maako e kuuɗe maako nyengaaɗe go pat, je wurtata haa maako pat, ɓe ƴewna ɗum gikkuuji kalluɗi on o ɗo mari. Wa zalika, gikkuuji kalluɗi bana ɗume? Kal khiyana, bana zamba. Zamba ɗo ɓe ekkitan on, ɓe eltan goɗɗo dow maajum on, malla bo elta nafsu maako, zamba. Wal kazib, be fewre. Fewre ɗo, to a yi goɗɗo fewani, imma ɓe rabbi mo dow fewre, malla bo kanko on ɗume, o ekkitini fewre may. Fewre may, masalan, bana wi'ugo, en wi masalan, goɗɗo wari haa saare, ɗo tokka ma ceede. A hokki mo rendez-vous, a luuti. O wari haa saare, wi'a ɓinngel baaba ɗon, hannde kam o wari ƴami ma saare pat. Mi vurti. Debbo maako o yeccini mo fewoowo. Ɓikkon maako o ekkitini fewre. To ɓinngel go, ɓinngel wari, "Baaba, to baaba?" No o wiyata? "Baaba kam wurti walaa ɗon. Daga nde neeɓi. Baaba ɗon salon." Ko a wi ɓinngel ma? Mi fewoowo, an bo a fewa. A latta a fewoowo ba mi fewata ɗo, a nani na ko a nanay? To a feway bo ndaa mi ndaa ma. Ɓinngel go yaha yecca mo, wiya baaba ɗon salon na? No o wiyata? Baaba walaa ɗon. Mo janngini mo, ekkitini mo fewre? Baa maako. Banni. Banni ɓii Aadamaajo a yi'ata ɗo. Bana gikkuwol fewre, bana zamba, wal jaza be kultorol saatungol. En wi bana, en wi tarbiya men, en wi'a goɗɗo koko, koko, o hulan ko ɗume haa warta o hulan banni, o mawnira banni. Ndaa goɗɗo ko ɗume, to o nani ko goɗɗo laɓi ɗo fiya ɗo doggan. Ko on ton? Hannde bo en warti ɗo. Naa nde ɓe watta men naa ladde ɗo. Goɗɗo jawdi maako pat timmay, ɓe mofta waɗa barka, barka, barka nde yonki hisini. O warti talakaajo, ko o nyaama walaa be ɓikkon maako pat, o warti baraaji Allah. Barka. Barka ɗume? Nde yonki hisini. O meeta heɓa ba ko o marino may na? No o heɓata, duuɓi maako pat timmi. Ɗo pat ɗo tarbiya banni, nder tarbiya Islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo wi mo to goɗɗo wari haa jaɓta jawdi am, mi hokka mo na? Annabi o haɓu be maako. O wi Annabi to goɗɗo may o mbari yam bo, Annabi sallallahu alaihi wasallam to o mbari ma, o nastini ma aljanna. E to o mbari mo bo, Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaari mo yiite. No a accirta goɗɗo hoosa ma jawdi ma? Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qutila duna mali fa huwa shahid." To goɗɗo a jaɓta jawdi ma, a ɗo defanda, tata o hoosa jawdi ma ɗo, a shahidi. E banni woni na, banni ɓe rabbiri men na? Yaake Boko Haram wangi lawlaw ɗo, goɗɗo feere haa Sabon Gari ɗo. O ɗo maɓɓi yonde maako on, jemma kosngal moota fetti bang. O wa'i mahol haa o diwa, o do'i, o yeeɓi. Ndottiijo on, baaba saare, ko a lorta a wi'a ɓikkon ma? Moto on, kosngal pene on fetti. O wi ɗume? Ko a lorta a wi'a ma, an ɗo ni ɗume a tammi a danya ɓinngel, ngel latta ngel mara shaja'a, ngel mara courage, kangel ngel hulta. Ndaa mo kosngal ɗo waɗi, ɓe ɗo ɓaŋti nyalde kaza, haaje be haa ɗo pat dow leeso. Kanjum on ɓe hollata mon Islam yiɗaa irin kultorol saatungol ɗo. Goɗɗo to ko tawi pat a anndi ɗo, a maayata sey to balɗe ma timmi. Hakaza, Islam on wi banni ɗo. Naa irin meeraare himɓe wontiri ɗo. Wal jafa, be sene semteende. Ɗo fuu ko Islam yiɗaa, gikkuuji kalluɗi. Wa tama, be sorango ko woni ɓe goɗɗo on suunoojo. Suunoojo, o yiɗi o heɓa tan. Mo o yi pat banda ma to ɗo laaɓi seɗɗa ka pat o ɗo tijja ɗum nonnon. Islam yiɗaa banni ɗo. Yahu huule a mara sana'a ma fuu, ɗum on a sekkiti yimɓe, mi nyaamay, mi sefnay, mi moy moy ɗo. Islam yiɗaa a tammora goɗɗo, ko lutti moy? Allahu azza wa jal. A mara a waɗa sana'a ma, a ɗo mari terɗe ma, huwu. Amma a tawa men ɗo himɓe huwata. Ɗo tammori ko moyjo, o tammori baa maako, amma o ɗo, ɓe ɗon ci'e peetel ɗo, ɓe pat ɓe ɗo hawri dow maagel. Duuɓi 30 goɗɗo ɓangay, ɓe nyamna mo, ɓe yarna mo. 40 fuu ɗon goɗɗo feere ɓangay, walaa haa woodi ɗo saare moy? Saare baa maako, ɓaawo suudu maako ɓadi hebbingo. No o tammi? Na ɗo meeraare na? Ɗum sifa salte. Jama Islam, ban Islam yiɗaa meeraare ji ɓe wontirɗo. Way, ɓe way ɓinngel, kanko ɗo laara ko gele, min kam ɓinngel Alhaji way no ɓe saare maako. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaake maayi, Usama ibn Zaid, kanko on ɗo taski konu may ɗo, kanko on ɗume, chef de bataillon mo je ɗo dilla guerre may. Annabiijo, ɓe taski ɓe wurti, Annabiijo maayi. Anndi mo ɗo dirija konu may na? Mo ɗo commanda guerre may ɗo, anndi mo na? Usama ibn Zaid. Yimɓe feere o sikki 20 ans, yimɓe feere o sikkay 20 ans. Haa konu may ɗo, Abubakar Siddiq ɗon ton, Umar en, sahaabo en mawɓe ɗo pat ɗon ton. Hannde bo ɓinngel duuɓi 20 kam mawnay haa men ɗo. Yaa ɗo kala ɓinngel peetel na? Nayi na. Nden kam en ɗo sifaaji kalluɗi may ɗo, ɗo nder may ɗume? Tammorgo himɓe. Ɗo doggi, ɗo attama. E nonnon wal fuhush be laftaaje. E nonnon bo be wal ghilza be nyaaɗal. Ɗo pat sifaaji kalluɗi ɗi haanay wona goɗɗo. Wal baza be laftaaje. Wato mo semtata. Kala ko wurti hunduko maako pat ɗume o wurtan walaa ko yaalo be komojo. Enen bo amen ɗo ɓe yaara wato goɗɗo on o cusɗo. Wato o hulata ko moy on, wato o wolwa laftaaje, o laaka ko moy. Wa ma ilayha wa min hadha nawwa al-islam. E ko nandi be banni. Gikkuuje en wi zamba, fewre, ɗenɗuru saatudu, tammorgo goɗɗo, saatugo hakkiilo, nyaaɗal, wolwugo laftaaje, e seende semteende. Min huna nawwa al-islamu bil khuluqil hasan. Nden kadi latti banni go Islaama solni men en mara gikkuuji ɗume? Boɗɗi. Wa da'a ila tarbiyati fil muslimin, Islaama ƴewniri men en rabba gikkuuji boɗɗi wona haa julɓe. Wa tanmiyati fi nufusihim, e habda ba ɓe développa gikkuuji boɗɗi may wona haa ɗume? Nafsuuji maɓɓe kamɓe julɓe. Ngam walaa no julɗo o marta gikkuuji boɗɗi. Hannde to a woytitan be goɗɗo, to a yewti maako a tawa ɗo, o wurta juulurde, amma gikkuuji maako pat na gikkuuji ɗume? Islaama. O daakan, o zamban, o fewan, o nume pat. O zamba goɗɗo yaha o pointi. Mi heɓi suku suku, mi heɓi. Mi waɗi moy moy, mi heɓi. Allah harmini huunde, a lora yecca yimɓe fahin. Wato a yeddi Allah, a lora yecca yimɓe bo min mi geddo Allah. Auzu billah. E ko nanndi bani Islaama ka ko mari haaje ɗo, nden kam Islaama wa atabara iman bi fadail nafsihi. Islaama ɗo laara iimanaaku goɗɗo ɗo be tilmendam nafsu maako no latirta goɗɗo. Tilmendam nafsu ma be iimanaaku ma a latirta goɗɗo. Na ɓornugo limse boɗɗe, na ɓornugo gaareeji dajja, na kanjum, na margo ci'e boɗɗe, na margo ko wa'e boɗɗum. Gikkuuji ma boɗɗi ɗon hollata ma an ɗo a julɗo. E nonnon, wa islamahu bi husni khuluqi. Islaama ɗo, ɓe wi'a islaamaaku ma ɗo wooɗi, o ɗo julɗo ngam gikkuuji maako ɗo wooɗi. Mi huudi be maako mi tawi goɗɗo tilimɗo. Mi yewti be maako mi tawi goɗɗo tilimɗo haa bolle. Mi huudi be maako mi tawi o tilimɗo haa ɗume, haa kuudal. Sifaaji Islaama e pat ɗo haa maako, o zambata, o fewata. En bo to a waɗi banni go ɓe wi'a ma o ɗo kam o nafata. Ala sabilil misal, hoosu misal goɗɗo huuda be alajiijo duuɓi kaza. Haa o acca kuugal walaa ko o mari. Ɓe wi'a o ɗo kam walaa barka. Alaji ɗo accini mo boutique pat, kanko ɗo géra waɗa ko yiɗi pat on, hannde ko ko mari. Sey to noy kadi, Allah may maɓɓita hunduko on lo'a mana. Ɓe laaka mo. Alors que kuugal ɓe haa men ɗo, kuugal ngal a huuwata ɗo, to na a wujjan ka fu kuugal may riskinta ma. Mo hokkata ma ɓura ko a nyaamata. Mo hokkata ma, haa lutta a siga ɗo, haa mara ci'e kulniiɗe nden walaa. To a yehi ko goɗɗo kulu Allah ka waɗi ɓe yiɗa ɗum na? Amma to goɗɗo wujji wayne el amin, mofti ceede dow haram, nyiɓi ci'e o ɗume ɗume ɗo waɗa mota ƴagginga, wayne el amin. Kay, kay, wayne ka kuuɗe maako barkiɗi. Hannde wattu to ɓe ma kuugal goɗɗo barkiɗi a doggal ngal. No ngal barkiɗi tagadi, salaire maako ɓuray 150 000. Nde o mofti o nyiɓi saare 30 millions, 40 millions, o be mota bo ɗume, o ɗo mari saare ha toy, o ɗo mari bo accès. No ka warta. Mujtama amin ɗo, société amin ɗo, nga ɗo encourage halleende, be nguyka, be zamba. Ɓe ɗo haɓda bo tata gikku boɗɗum ka wona haa goɗɗo. Goɗɗo ka, moy hannde ka to a fewata ka heɓan na? A wi'ata haram, haram ɗo a yiɗi wartugo ustaz on na? Banndiraaɓe ma yiɗa ma. To a talaka ɗo ɓe wara ɓe yella yimɓe pat alaji en moye moye, alaji en amin moye moye, fonctionnaire manga ngonga feere, an ɓe yahata saare ma. Ko waɗi? A talaka. Goɗɗo bo yiɗi o latta kanko bo ni yimɓe considérake o ɗon kam. No watta o agressata je mo o mbara yimɓe. To walaa iman o nastan ton. Ni ka société men ɓe on ɓe wato e non ɗo encourage halleende be ɗume wona haa himɓe. Allah reeno en. Allahu azza wa jal manti dow annabiijo maako sallallahu alaihi wa sallam, manti mo bi husni khuluqihi. Allah wi mo ɗume? A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa innaka la ala khuluqin azim. Allah wi annabiijo, an ɗo a ɗo dow gikkuuji tilimɗi masin, mapindiiji masin. Mane on Allah mani annabi sallallahu alaihi wa sallam. Nde Allah mani mo be maajum woni ka enen bo kala mo mari gikkuuji tilimɗi pat o goɗɗo tilimɗo Allahu azza wa jal. Ko nga an ka tata sukloru be way a mara darja haa himɓe. Himɓe kam tata tefu yerduye maɓɓe. Tefu yerduye ma haa Allahu azza wa jal. Himɓe ɗo ko no ɓe yerdi ma pat ɓe nastinta ma aljanna. An ka tefu Allah yerda ma, gikkuuji boɗɗi ka sey wona haa ma. Allahu azza wa jalla umri annabi sallallahu alaihi wasallam boɗugo gikkuuji. Allah wi mo, "Idfa billati hiya ahsan, fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim." A duñira be ko ɓuri wooɗugo, ɓay bo nde goɗɗo on waɗi ma halleende, waɗi ma masiibo, an ka duñur be mbooɗeenga, waɗi mo hayru. Allah wi mo ni to goɗɗo on an, goɗɗo on hakkunde ma be maako ɗo, konnaago ɗon hakkunde mon ɗo, a warta mo ka annahu waliyyun hamim, bana soobaajo ma ɓurɗo ɓadugo, tilimɗo masin, soobaajo ma masin. Ko ko halleende ɗon saka ma be maako ɗo, tata faalu an kam. Kanjum annabi sallallahu alaihi wasallam, gikkuuji maako waɗi himɓe pat yerdi mo tokki Islam ɗo. A andi goɗɗo mbari Hamza, qatil Hamza, Wahshi, mbari bappa maako Hamza. Mbari mo go itti titiki maako, itti ɗume ɓernde maako, ɗume ɓe walaa ko waɗe mo, pinci mo pete pete. Annabi sallallahu alaihi wasallam neli wi Wahshi silmu, nastu Islam. O ɗo mo annabiijo mi silmata ngam mi andi ko mi waɗi ɗo, mi nasto yiite. Ngam ɓe yeeni yam on, mi wara mbara mo banni, ɓe yeeni yam on. Mercenaire jo on. Kaɓle ɗo masin ɓe mo a lappo a nyukka a mbara mo wari. O wi annabiijo mi andi mi nastan yiite. Mi mbari bappa am mo tilimɗo bana maako ha Islam. Hamza, bana maako walaa. Annabiijo mo silmu. Annabiijo mo ni o wi o nastan yiite, annabiijo mo fa innal islama yajubbu ma qabla. To a silmi ɗo, Allah yaafante kala gedde ma pat, hatta mbarugo Hamza fu Allah yaafante. Mi yiɗi a wonda be Hamza ha ɗume? Ha aljanna. Goɗɗo mbara bappa ma. O ɗo go silmi, amma nde o silmi ɗo, annabiijo nde laari mo pat sey numta ko o waɗi, wi mo accu wuro. Ngam tun nde numti pat, to yi mo numtan ko o waɗi ɗume? Bappa mum. A yeyna gikkuuji maako no ta yiɗata mo. Goɗɗo ɗon sila nder juulurde, sahaabo nangi mo haa fiya. Annabiijo wi mo acce mo nder juulurde, anndi yaake may bo juulurde ɗum njaaraandi on, o jooɗi, Annabiijo wi mo acce mo o timmina cille maako, o jooɗi o silli haa o timmini nder juulurde. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴewni mo, mo wayne, juulurde ɗo irin salte banni ɗo dagantaako haa juulurde amin. O anndaa, o goɗɗo ladde, o anndi ko woni juulurde na? Annabiijo mo ɗo juulurde on, min ɗo darji nokkuuje ceniiɗe. Ɗo ɓe ɗon tappa mo go ɗo ga banni o wicci, o silli juulurde pat. No ɓe sendirta juulurde may? Na wartana ɓe kamɓe fuu sungulla feere na? Anndi bo yaake may ɗume suurungal maɓɓe ɗum gudel be mojaare tan. Ɗo dogga pacca pacca ɗo wonna juulurde pat. Ay masiibo non. Annabiijo wi mo munyane mo seɗɗa, o timmini maako. Annabiijo wi mo juulurde ɗo irin banni ɗo haananay haa suuɗi Allah. O wi Annabiijo, Allah enɗam be ma, ta enɗu ko moyjo. Ngam o anndi fakat sahaabo ɗo accataano mo kam, piiɗe fiyanno mo kam o maatan. Haa o waɗani moy do'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laaru Annabiijo nde o timmini, ƴewni mo, yecci mo goonga, o jaɓi. Amma nyaaɗal na waɗata résultat. Ɗum tan masalan hoosu yimɓe waɗata waaja way sippa layaaji malla bo sippa, waɗa baraaji Allah ɗo. Ɓe hoola, ɓe hoola, ɓe hoola. Hadiise je saahi be saahi pat, to ɓe waawi fulfulde ni, waawugo fulfulde tan ɓe dilla. Ko waaju maɓɓe ɗon nafa yimɓe? Mo ɓe rabbi, mo ɓe seni, kamɓe ma ɓe hoora ɓe, to ɓe dala ɓe dilli, sey juulurde feere. Haa juulurde ɓe moftata pat ɓe ɗon ton. Ko ɗum nafi? Sey goɗɗo mara gikkuuji boɗɗi. Nde kam Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo ko waɗi ɓe yiɗi mo, ɗo jaɓani mo diina ɗo, ɗo mari gikkuuji ɗume? Tilimɗi. Haani ɓe ɓuri margo gikkuuji boɗɗi, haani mara gikkuuji boɗɗi ɗum moy en? Moodiɓɓe. Be ɗume? Ardooɓe haa juulurde. Wa ja'ala al-akhlaq al-fadilata sababan tunalu bihi al-jannatul aliya. Annabi, Allahu azza wa jalla waɗi gikkuuji tilimɗi ɗo be may ɓii Aadamaajo heɓirta aljanna towka. Allah wi, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra'i wal kazimina al ghayza wal afina anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah wi waɗe daɗo daɗo haa yaafuye haa Jawmiraawo mon. No Allah yaafirta mon ɗo, daɗo daɗo waɗe haa ton. E wa jannati, be nastugo aljanna ɗo, daɗo daɗo haa nastugo toy? Aljanna. Waɗgo be kuuɗe nastinta aljanna ɗo, en waɗa daɗo daɗo haa maaje. To a tawi o ɗon suuma altine be alamisa, o ɓuri ma gal ton, a wi'a to min bo anndi mi waɗa sadaka. O ɓurtaama haa laahira. Malla bo a tawi o ɗon jannga Qur'an timmina kala lewru pat, kala asawe pat, a wi'a anndi mi ko ɓurdi am mi fu timmina asaweere. Daɗo daɗo haa nastugo aljanna be tefugo yaafuye haa Allah. Allah wi aljanna ɗo njaajirka asamanji be leddi on yaajugo aljanna. Allah wi u'iddat lil muttaqin. Allah siryani aljanna ɗo moy? Haa hulooɓe mo. Ni ka holli bo moy nastata aljanna? Hulooɓe Allahu azza wa jalla tan nastata aljanna. Moy en hulooɓe Allah may? Allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra. Kadi mun nafkooɓe jawdi haa saɗi be ɓilla be saɗirma be hoyeende pat ɓe hokka sadaka. Bay goɗɗo na sey to hoyi tan hokka sadaka. Yaake ɗo ɓilli ɓe hokka sadaka. Sadaka je leeɓanta yaake ɗume? Hoyeende ma ɓe hokka sadaka je leeɓanta yaake hoyeende. Yaake ɓilla bo sadaka je leeɓanta ɗume? Yaake ɓilla. Donc sadaka yande feere a hokkan ceede ɗuɗɗum, yande feere a hokkan ɗume? Pamarum, yande feere bo hokkan saka saka, deydey bawɗe ma. Allah wi wal kazimina al ghayza, ɗon en mari haaje. Sifa nastooɓe aljanna may ɗo, moy en hulooɓe Allah may? E moɗooɓe mone. Goɗɗo waɗa ma huunde kalluɗum masin, a moɗa mone ma, a jooɗa siru. Na hulan mo, na ɗume, a acci ngam Allahu azza wa jalla. Wal afina anin nasi, be yaafooɓe himɓe. Goɗɗo waɗa ma huunde, yaafo mo, kanko anndi totton. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah ɗo yiɗi waɗooɓe mboondi. Wa ba'asa rasulahu sallallahu alaihi wasallam bi itmamiha, fa qala alayhi salatu wassalam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Allah neliri Annabi sallallahu alaihi wasallam wara timmina gikkuuji tilimɗi wona haa julɓe. Annabiijo, "Innama bu'istu," min ɗo Allah neli yam, "li utammima makarimal akhlaq," ngam timmina gikkuuji tilimɗi wona haa julɓe. Annabiijo bayugo ni on na ɓe neli mo juulugo be suumugo, Allah neli mo ngam gikkuuji tilimɗi wona haa julɓe. Mettuɗum masin a tawa julɗo mo walaa gikkuuji tilimɗi. A huuda be maako, a yawana mo. A nanana mo, a yawana mo. O wi'a ma bo o julɗo. Annabi sallallahu alaihi wasallama wangini mo timmeendam gikkuuji tilimɗi fi ghayri ma qawlin, hadise jur, fa qala ma min shay'in asqalu fil mizani asqalu min husnil khuluq. Annabi sallallahu alaihi wasallam walaa ko ɓuri teddugo haa kiilo ɓii Aadama jande jangal bana wooɗugo ɗume? Gikku. Ni kam ko wo'inta gikku ɗo, hokkan peesan, hokkan kiilooji jur ɗume haa ɗume? Haa laahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam haa fahin albirru husnul khuluqi. Ɗowtango Allah ɗo wooɗugo gikku. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, "Akmalul mu'minina imanan akmaluhum akhlaqan." Ɓurduɗo timmeendam haa imanaaku haa julɓe mo ɓuri wooɗugo gikku. Tawi goɗɗo gikku maako wooɗaay nin kadi me imanaaku maako ɗume? Timmiday. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqa." Ɗo nder ɓurɓe yiɗeego mon haa am, wato ɓe mi ɓuri yiɗugo nder mon onon julɓe. E ɓe ɓurata ɓadugo am haa jooni yande darngal, ɓe ɓuri wooɗugo gikku. Nde ka tawi a wonda be Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɓada Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wo'ina ɗume? Gikku ma. Wa su'ila an ayyil a'mali afdal, fa qala husnul khuluq. Ɓe ƴami Annabiijo, kuuɗe toye ɓuri wooɗugo haa dewe? Annabiijo wo'ingo gikku. Ɓii Aadama to ɗon wona e gikku maako ɗo, walaa ko heɓay. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe ƴami mo, ɗume on ko ɓuri nastingo aljanna? Fa qala taqwallahi wa husnul khuluq. Hulugo Allah be wo'ingo ɗume? Gikku. Ɓii Aadama to hulan Allah, sababu ko nastinta mo aljanna, e wo'ingo gikku mum. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi min haa fahin hadisewol may ngol ɗon haa Tabarani bi sanadin jayyid: "Innal abda la yablughu bi husni khuluqihi azima darajatil akhirah wa sharafil manazil wa innahu la da'iful ibada." Annabi sallallahu alaihi wasallam wi jiyaaɗo ɗo, o ɗo hewtira be wooɗugo gikku maako ko ɓuri tilmugo darajaaji lahira. O ɗo hewtira be may ɗume? Wooɗugo gikku maako. E ɓurɗum tilmugo darajaaji lahira, o hewtira ɗum be ɗume? Wooɗugo gikku maako. Wa innahu la da'iful ibada, amma dewe maako ɗo famɗi. Bay goni o, suumaye maako ɗo famɗi, nafilaaje maako ɗo famɗi, amma o heɓan darajaaji tilmi haa lahira be wooɗugo ɗume? Gikku maako. Sahaaboojo Annabi sallallahu alaihi wasallam, o saali, Annabiijo laari goɗɗo aljanna on ɗo, o wurti nde go'o. Meeti Annabiijo goɗɗo aljanna waran nasta dammugal, o wurti siki nde tati. Abdullahi ibn Umar ummi tawi mo, wi mo ni o, na yiɗi laara ɗume on o ɗo waɗa. Ɗume on o waɗa ko ɓe anndaa ɗo haa saare maako. Wi mo ni o, mi wondi be yimɓe haa saare, be ndottiijo am meeɗi yam, mi yiɗi mi wonda be maako. Bismillah. Ɓe waldi go laara o ɗo go ɗaana. To mi go nafa may pat nafa nde peetel banni tan. Ko ɗume dilla juulurde suba. Haa siki nyalɗe tati walaa ko, wi mo ni o anndi na mi walaa ko tawi yam. Mi wonday be saare tan, min kam mi yiɗi mi laara nda ko Annabiijo wi, goɗɗo aljanna ɗo wara nde siki nde tati pat ɗum an on. Mi wari haa mi laara ɗume a watta huunde tilimnde, wallahi ko a yiɗi o tan. Amma min mi ɗo ɗaana, mi jogirta ko moye halleende nder ɓernde am. Ayi ko heɓiri aljanna na? Ɗume on? Ɗuuɗugo nafilaaje na? Ɗuuɗugo suumaaje na? Ngam wo'ingo gikku maako. Hannde bo goɗɗo men, haa men ɗo goɗɗo saala tan limse maako tan wooɗa ma suna. Moota maako banda ma ƴaggi ka Allah ni. Ɗume seyo haa ma, julɗo on mari ɗum. Khayru on yiɗi saare voonde, alhamdulillah. Hakkin halleende may haa yottini men goɗɗo on jargina nanga wi'a mo no jawdi maako laaɓay. Allah téléphone ma jawdi maako laaɓay, masiibo tawi mo e hersunku. Kanjum ɗo haa men ɗo a tawa wato gikkuuji may boɗɗi may ɗo ɗume? Gikkuuji may ɗo ɗi wooɗay. Kanjum waɗi ɓiɓɓe Adama sey larta deydey gikkuuji maɓɓe may, ɓe laara gikkuuji may ɗi yaara bana no Islaama woni. Annabi sallallahu alaihi wasallam deydey ko wi ɗo, deerɗiraaɓe, ngam haa ko moye annda gikkuuji boɗɗi ka sey wona haa mum. To o yiɗi darajaaji towɗi haa aljanna, to o yiɗi nastugo aljanna, nde ka o waɗa noy? O wo'ina gikkuuji maako. Ara'u salaf fi bayani al husnil khuluq, deydey ko moodiɓɓe ɗo wi'a haala ko wooɗani wooɗugo gikku. Qala al Hasan al Basri, qala husnul khuluqi bastul wajhi. O wi ko wiyete wooɗugo gikku ɗo, fertugo goɗɗo on ko nde yeeso maako ɗo ferti. Wa bazlun nada, o saahoowo. Wa kafful aza, torra maako tawata ko moyjo. Abdullahi Mubarak o wi kanko ko wiyete wooɗugo gikku ɗo haa kuuje tati. Ijtinabul maharim, ɓii Adama deyta kala ko Allah harmini pat. To goɗɗo o yeddata Allah ɗo, o ɗo mari gikkuuji ɗume? Boɗɗi. Wa talabul halal, be tefugo halal maako o nyaama. Ko woni halal ɗo? Kala ko Allah wi ɗo ka dagan pat, a huwan kuugal may. A filan huunde may. A huwan kuugal may. Tefugo ko nyaama halal ɗo fuu ɗume? Ɗo nder wooɗugo gikku. Nde ka ɗo nder hallugo gikku, goɗɗo wi'a wala sana'a. Banda ma nonde maako to o latti o moy? Way o mallum, o moodibbo, o ustaz, o jooɗo wala sana'a. A halli gikku on. Mun a wala sana'a gujjo na? Way minin kam wallooɓe Islam ɓe walla min. A yiɗi wallugo hoore ma tan. Ɗume aɗa wallira Islam may ɗum doole accu ardugo may to a waawata. Way min kam min ɗo walla Islam may ɓe bo walla min. Ɓe walla mon. Jama'a Nabi sallallahu alaihi wasallam moy jooɗi mo wala sana'a ɓe ɗo walla ɗum ɗo, ɗum moyjo, yeccam ɗum moyjo. Yaake ɓe waɗi hijra ɓe warti Madina, goɗɗo feere propose mo debbo, ɓe seera rewɓe fuu, laara rewɓe nayi ɗo, o hoosa gooto nder maɓɓe, senda jawdi geɓe ɗiɗo, kay hollam laawol luumo, fuɗɗi o warti maɓɓe. Ɓaawo ɗum warti jawdi, Allah riski mo, o jayniti. Amma mallum pat huwata. Na non banni na? Hannde kanjum warti nda ka wi'ama kay a jannga warta ba ustaz en na, a jannga warta kuugal wala. Ɗo boɗɗum na? A jannga warta moodibbo sey sadaka ɗari booro, be zakka ɗo reena, ɗo dey on. Ɗo ɗum diina Allah na? Diina Allah ɗo nder hallugo gikku goɗɗo wala sana'a. Ɗum jargina tan, ɗum gujjo tan. Ko jargina ko mallum'en bo na ɗon. Ɓe waɗante istikhara, ɓe waɗante du'a. Ɓe waɗante du'a feere, o jaɓa ɗariwol ma booro. Ɓe jeeɗi mon. Du'a soggu ɗon na? Way min kam min mallum'en na. Irin may ɓe wangi haa Sabon Garba, ɓe hoosi cuuɗi salon be chambreji, ɓe ɗo jooɗi ɓe janngooɓe Qur'an, ɓe janngana ɓe Qur'an, kanjum woni kuugal maɓɓe. Pewe tan, laabi zamba tan. No a janngirta goɗɗo Qur'an? No a jannginirta mo ɗo? Alhaji ko mo janngi Qur'aani o je mbarjaari, a wi'a a yiɗaa a sorrani Alhaji. Ɗo ɗo yahata. Nden kadi ɗon wi'a nden kadi ɗaɓɓituggo halal, ɗum ɗume, ɗum tilimɗum masin. E nonnon bo, wa tawsi'atil iyal, e feesango ɗume iyaalu mum. Wa qala akhar, goɗɗo feere bo wi'i haa nder moodiɓɓe, husnul khuluqi an yakuna min Allahi qariban wa fima baynahum ghariban. Wooɗugo gikku ɗo, a latta an ɗo, a ɗo ɓadi himɓe. E nonnon bo, kala ko salata ka pat a koɗo, bay bo no vie privée maɓɓe laaranay ma. Kanjum wi'ata vie privée maɓɓe laaranay ma. A ɗo wondi be maɓɓe bo, nga walaa no a wondiray be himɓe. Goɗɗo kam wonda be himɓe, o jullotira be maɓɓe, o munya bo nder torra maɓɓe. Goɗɗo feere bo, husnul khuluqi kafful aza wa ihtimalul mu'min. Wato wooɗugo gikku, husnul khuluqi kafful aza, wooɗugo gikku ɗo, bay goni goɗɗo torra ma tata hewta himɓe. Wa ihtimalul mu'min, mu'mini o supporta kala ko tawi mo pat haa laawol Allah. Ɓe laakete, kamɓe anndi. Ɓe mbustete, kamɓe anndi. Ɓe wi'ete ɗume, kamɓe anndi. Munyu an kam ngam ɗume? Ngam Allahu azza wa jalla. Mais jotta kam masalan bana haa diina ɗo ni masalan. Hannde to goɗɗo wi'ete diina ɗo, ko moye o wi'a mo ni, o laaka ni, kanjum waɗi jotta moodiɓɓe pat hulan ɗume? Wargo yecca goonga ngam tata daraja ɓe do'a haa moyen? Haa himɓe. Himɓe ɗo ko ɓe yotti ɓe waɗa ma? Ko yotti ɓe waɗana ma? Walaa. Walaa ko ɓe waɗete, walaa ko ɓe waɗante. An kam ngam Allahu azza wa jalla yeccu tan, tata tefu. Ɓe yerditana, ɓe yerdataa ma, an kam yeccu goonga ma tan. E nonnon goɗɗo feere bo, husnul khuluqi alla yakuna laka hammun ghayra Allah. Tata ɗo a mara huunde feere ko woni yeeso ma ko lutti moy? Allahu azza wa jalla. Ko sukli ma pat, kuugal ma ngal yerdinan Allahu azza wa jalla na, a waɗan ngal. Ngal yerdintaa Allah ma, a waɗataa ngal. An kam ko suklete Allah, haa kala ko a watta pat. E nonnon, ɗo pat tarifat ɓe hokki ko wi'ete husnul khuluq bi ba'd juz'iyati. Yimɓe feere bo ɓe hoosi bi itibari zati wa haqiqati, bana ko en wolwino haa to. Ɓe wi'i haa fahin fi alamati zil khuluqil hasan, no a heftita goɗɗo ɗo mari gikkuuji tilimɗi. No a heftita wayne ɗo mari gikkuuji ɗume? Tilimɗi. An yakuna kasiral haya, o semtowo masin. Enen bo hannde ka semteende ka ɗume? Ɗum bilkaare. La, semteende on. Goɗɗo on o semtan, o ɗo mari imanaaku. To a yi'i goɗɗo semtataa, o walaa imanaaku. To a yi'i goɗɗo semtowo bo, o ɗo mari ɗume? Imanaaku. Qalilal aza, famɗa torraajo, o torrataa ko moyjo. Kasira sala, o ɗuuɗa mboondi, mboondi maako ɗuuɗa masin. Saduqal lisan, o gooŋɗoowo haa ɗemngal maako, o fewataa. Qalilal kalam, famɗa woldeejo. Famɗugo wolde ɗum tilimɗum, deerɗiraaɓe. To a wari babal ɗo, himɓe ɗo wara, an fu heɗitu ɓe, amma an tan wolwata, himɓe jooɗi pacca, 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 pacca. Ɓe pat ɗo jooɗi nanana ma. Hokku himɓe feere bo espace seɗɗa le ɓe wolwa. Huunde pat kanko on anndi. Ko a anndi pat, ko a wi ɗo min mi laari na hannde. Ko a wi ɗo min mi nani, mi ɗo mari ni ni. Haala ɗume? To a nani may ɗo, himɓe feere kam ma ɓedda fewre. Jotta bana masalan kuuje saltaade goɗɗo ma kanko o laari haa télé. Be wolde ndeye a naniri? Français walaa, arabiya walaa, anglais walaa, espagnol walaa, german walaa. Be man ɓe nanata kubaruuji hannde. To a heɓi ɗum? Ngam wi'ugo wayne wi tan ɗo ko ɗum nafata ma. Goɗɗo julɗo ɗo famɗa ɗemngal jonga, ko a wolwi pat ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sey khayru wurtata hunduko ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." To a ɗon darngal be Allah be darngal waɗan ɗo, a wolwa khayru malla bo a jeeɗa tata wolwi. E nonnon, kasiral amal, ɗuuɗa kuugal jo, o rewan Allah masin, o huuwan ko nafata mo haa duniya maako be laahira maako pat. Ka o fijataa gal ton. Wolde on famɗa ɗume, kuugal bo ɗume, ɗuuɗa gal ko ɗume ko nafata mo ka pat. Qalila zalal, famɗa tassande. Bay goni o famɗa boofoljo. Qalilal fudul, bay goni o famɗa ɗume suklango be ko ɗo dagi ka, amma ɗume walaa ko ɗum ɓeddata mo. O suklortaa be maajum. Barran, o ɗowtanowo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, wasulan, o sonan sompo maako, o sonan lewol maako, waɗan khayru. Waquran, o ɗo darjiɗini himɓe. Saburan, ɗuuɗa munyaljo. Shakuran, ɗuuɗa yettukijo. Radiyan, ɗuuɗa yerdukiiji deydey ko Allah hokki mo, alqana'a. Wato o ɗo yerdi deydey ko Allah hokki mo ɗo. Alqana'atu kanzun la yanfad. Ko Allah hokki yam ɗo, kanjum mi mari, kanjum mi aynata. Huunde goɗɗo laaranay ma, ndikka a mema campe ma, dow a mema ɗume? Huunde goɗɗo. Haliman, ɗuuɗa munyaljo. Wafiyan, ɗuuɗa hebbinki alkawaljo. Afifan, nangtiiɗo. Ko ɓe wi'ata nangtaare ɗo, bay go o jeenataa. O wattaa liwaat. La la'anan, o naalataa ko moyjo. O laanataa bo ɗume ko ɗumejum. Wala sabbaban, o laakataa ko moyjo. Wala nammaman, naa o waadindiroowo himɓe. Wala mughtaban, naa o nyo'oowo. Wala ajulan, naa o goɗɗo yawɗoowo haa fii maako. Huunde pat o ɗo haa fii nonnon. Haa mi holla ma irin kafal may haa ɗo ay. Ba juulurde amin ɗo. Goɗɗo wara subaha ɗo, o wara o dari banni dow himɓe. O dari laara. Liman warana waray. Ko hawri ma? To waray war artu kadi. Ko hawri ma? O dari. Alors que haa sunna to a wari haa juulurde ɗo, a jooɗa a naafa darɗe ɗiɗi woni sunna dow ma. A naafa ɗume? Darɗe ɗiɗi woni haa dow ma. Haa mi timmina ɗo minti 3 na seeɗa, inchallah. E nonnon irin may ɗo kafal. Haa kafal may ko sanjata? A harmini hoore ma mbarjaari naafila darɗe ɗiɗi, a jooɗi yirla. Malla bo goɗɗo feere karambani non saffu. Ko hawri ma? Na pat kafal, na kafal ngal nafata. Kafal may ɗo je ɗume? To a wari ɗo a naafa darɗe ɗiɗi non Islaama ka ɗaɓɓitiri ma haa juulurde, ko a juuli rak'atal fajri haa saare ma, to a wari ɗo a naafa darɗe ɗiɗi je rak'atal fajri. A naafi haa saare ma ni, to a wari a naafa darɗe ɗiɗi je tahiyatul masjid a jooɗa. Na banni na? Amma tawa goɗɗo wara dari yirla. O reena liman. Ardan na waɗa ɗum. Irin kafal banni ɗo Islaama yiɗaa. E nonnon goɗɗo may ɗo wala haqudan, o marata hegdu, wato mone. O mara kitka be goɗɗo wala, wala bakhilan na o colɗo, wala hasudan na o marɗo nganyaandi. Bashashan hashashan tum o ɗo ferti be ko moyjo. Yuhibbu fillah wa yubghidu fillah. O yiɗa goɗɗo ngam Allah, ngam ɗo mari sifaaji Allah yiɗi haa mum. O yerda, o wanya bo, o wanya goɗɗo bo ngam goɗɗo may sifaaji ɗi Allah yiɗaa ɗon haa mum. Wa yarda fillah, o yerdan ngam Allah, wa yaskhatu lillah, o tikkan ngam Allah. Wa hadha aidan, deerɗiraaɓe, to laari banni ɗo ɗum hollata on may ɗo mari gikkuuji boɗɗi. O ɗo mari sifaaji boɗɗi. E nonnon o tammi wolwugo haa deftere ɗo gikkuuji may, e fuɗɗi nden kam o yecci ko woni gikkuuji on hannde. O tammi waddugo gikkol kaza gootol gootol, inchallah. Nden kam ko wiyete gikku ɗo ni kam ɓii Aadamaajo on rabbata hoore malla ɓe elta mo o mara gikkuuji boɗɗi. Ɗi gettiniiɗi ɗi Allah yerdata. E non bo to o eltay hoore maako malla bo ɓe elti mo be eltol kallungol, kanko malla bo o yeebi hoore maako, nden bo wartan goɗɗo kalluɗo. Sifaaji boɗɗi pat o yiɗataa, sifaaji kalluɗi tan o yiɗata. Nden kam to a yi goɗɗo ɗo o kalluɗo ɗo, nden kam ɗume? Sifaaji kalluɗi o yiɗata, sifaaji boɗɗi bo. Wonta masalan baygo goɗɗo on mo juulataa. To o yi mo juulataa fottina mo. Goɗɗo feere to wuykal masin, to o laari goɗɗo wuykal o wi'a o ɗo nana belɗum. Fottina mo masin. An bo to a kulu Allah ɗo, to a yi goɗɗo kulu Allah ɗo fottina ma. Hakaza. Allah handu seni, Allah ni en mara gikkuuji tilimɗi, gikkuuji nastinooji aljanna. En latta en julɓe tilimɓe, en mara gikkuuji Islam. Allah handu seni, Allah tokki en sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ɓe jannganan ɓe Qur'an. Hujja maako jamanu Annabi sallallahu alaihi wasallam, moy on ɗo janngana ɓe Qur'an? O ɗon na? O janngana ɓe Qur'an kadi, ɗume kadi? Goɗɗo jannganta goɗɗo Qur'an. Qur'an ɗum dewal, goɗɗo janngan rewira Allah be Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasana," ko mo janngi harfeere woore haa Qur'an ɗo mari bongol. "Wal hasanatu bi ashri amsaliha," bongol go bo Allah sowan ngol sowi 10, hatta sowi 100. Hasabu mi'ati di'f, deydey iimanaaku maako. En jonta kam nde on to o janngi mbarjaari je Allah wi'ata boɗɗi 10, kaza, o janngi Qur'an o timmini mbarjaari may, no o wi'irta Allah am, mi yiɗa transmit ɗum, hokkutu ɗum Alhaji wayne. Laawol ngol o tokkata. No ka warta? Ɗum limse o ɓornata, o tokkita mo nan mbarjaari ɗo Allah on, malaa'ika'en vindi. Kiraman katibin ɓe vindi, ɓe yerɓi rapport haa Allah. O wi'a mi sanji, mi sorani wayne. Mo wi ɓe janngana mo kam fuu na o ginnaaɗo. Ɗum fewre on. Ɗum fewre, ɓe janngata goɗɗo Qur'an. Moy meeɗi janngan Qur'an haa jamanu sahaaba en Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Moyjo? Accu himɓe ngam wayne viiɗo kamɓe ɗum fayande maɓɓe on. Ɓe ɗo ɓendirina be may. No o wi'irta waɗay kadi, rewɓe nayi ɓikkon 100. O jaɓan Qur'an, janngu Qur'an voɗay na? O pusa fayande maako na? Min kam mi yecci ma goonga. To a jaɓi ma jam, to a jaɓay bo min kam wa ma ala rasuli al balag. Min kam yottingo yecca ma ɗum waɗata on tan. Imma a jaɓa malla bo a sala, amma min be hoore am kam mi timmini kondo am. Mi doolata ma bo. Lasta ana bi musaytir. Goɗɗo doolata goɗɗo. Amma ɗum buudeeku on. To na buudeeku bo, yecca mi hadiisol je wi goɗɗo janngina. Jonta ya o janngi ɗum kanjum on na? O anndaa Qur'an tan o ɗo fanya. O tefa tafsir ma be goɗɗo janngana goɗɗo Qur'an, no goɗɗo jannginta goɗɗo Qur'an? Qur'an na dewal on na, a jannga Qur'an a rewira Allah on na, na be may na ko na rewirgo Allah on? Kono a foti a naafa, a wi'a a naafini goɗɗo, a sippani mo na? Nde ka goɗɗo naafana goɗɗo, sippana goɗɗo fu, nanga nanga sippana goɗɗo. Waɗataako. Ɗo kam ɓe acca bitineeji ɗo, sey ɗo bitineeji nde may. Allah anndi sen.